عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина: قال رسول الله عليه الصلاة والسلام. Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Делах а, къематдийнах а тешаш волчо, فليقل خيرا أو ليصمت. Ша олуш далахь дика дерг олийла, дацахь тап аьлла Ӏад Ӏойла. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Юха а тӀаккха а Делах а, къематдийнах а тешаш волчо, فليكرم جاره. Шен лулахочун сий деш ларам бойла. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Юха а тӀаккха а Делах а, къематдийнах а тешаш волчо, فليكرم ضيفه. Шен хьешан сий деш ларам бойла. رواه البخاري ومسلم. ХӀара хьадис далийнарг ву Ал-Бухария а, Муслима а. ХӀинца Ӏарбойн маттахь ца олуш, цӀена нохчийн маттахь. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: Делах а, къематдийнах а тешаш волчо, ша олуш далахь дика дерг олийла, дацахь тап аьлла Ӏад Ӏойла. Юха а тӀаккха а Делах а, къематдийнах а тешаш волчо, шен лулахочун сий деш ларам бойла. Юха а тӀаккха а Делах а, къематдийнах а тешаш волчо, шен хьешан сий деш ларам бойла. ХӀара хьадис далийнарг ву Ал-Бухария а, Муслима а.